comme franglais around the mongo. Chaque fois que je think about the deep merde in which these salopards de politiciens have plunged this freaking bled, je jure que I have the urge to leur tordre le cou avec my unarmed hand sur le champ. Comment se fait-il que we have given ces fils de chien the leeway to not only take every camel for a right, but also comble de malheur to hypothéquer l'avenir of our children and grandchildren? Ces bandits dévergondés have non seulement enriched themselves sur le dos de tous les camers, mais ils se sont du même coup transformés en véritables fossoyeurs de la patrie. Comment se fait-il que, the more we complain, the more our leaders nous font la sourde oreille? J'aimerais bien le savoir, because it never rains but it pours. Merde, merde, merde alors. Il ne se passe aucun jour without some scary news about le détournement des deniers publics hitting our petits écrans by some kidam originaire de Mvomeka, de Mvolie ou de Mimboman. We have hardly digested l'histoire dégueulasse de l'abatros. Now the onus is ours to avaler le choc dur du scrutin présidentiel truqué à vue d'œil. Putain, putain, putain alors. Frankly, sommes-nous tout simplement les données de la terre, the scum of the community of humans, ou les laissés pour compte of planet Earth? Wouldn't you really want to know? A long time ago, un certain penseur opiniâtre avait laissé entendre que people deserve their leaders. I have a mind to say je suis tout à fait d'accord avec ce philosophe, the more so because I truly believe that les camers deserve M. Paul Biya. Qui dit le contraire? Indicate by a show of hands. Trêve de blague. It is time for stock taking au Cameroun. Les camers must desist from les jeux enfantins and focus on real issues. Corruption, impunity, ethnocentrism, tribalism, linguicide, anglophobia, dereliction of duty, human rights violations, and other conneries qui nous font chier à Angola. It is high time we faire face à tant de tracasseries qui minent notre hitherto enviable beau pays. In doing so, we must steer clear of la chasse aux sorcières. À bon entendeur, salut. He that has ears should hear.